Aceh dan di Riau. Ada MC kami yang cakep ini, Andy Ruskan dari yang pernah aktif di berbagai TVRI juga, dan tim medsos kita Pak Hairu yang dikenal Pak Heru sebetulnya juga dari bekerja di TVRI juga. Bapak Ibu sekalian yang kami hormati, bahwasanya dakwah itu harus bergerak. Maka kami datang ke beberapa masjid. Ini baru uji coba 7 masjid. Ini yang kelima. Masih ada 2 lagi. Alhamdulillah di 5 masjid orang menyambut dengan baik. Bahkan banyak permintaan-permintaan. Ini sebenarnya rasa berbagi kami dakwah. Jadi kami harus bergerak. Dan dari ini kami mengambil hikmah. Mengapa kami mengatakan hikmah? Luar biasa, masjid ini cukup indah, bagus ya, bersih. Kami mengambil hikmah bahwa kami Masjid Baitur Rahman tahun 2019 itu renovasi dari salah kiblat. Biasanya kiblat menghadap ke Ka'bah, Mekah, ini ke Afrika Selatan. Jauh sekali melenceng. Kami robohkan 2 kali roboh. Yang pertama salah konstruksi sehingga dana di kas tersisa 13 juta rupiah. Kami bertekad membangun dengan anggaran 11 miliar rupiah. Tidak ada uang Bapak Ibu sekalian. Alhamdulillah kita kawan-kawan berkumpul bersama-sama, akhirnya kita terbangun, dan kami tidak pernah untuk menyebar proposal. Kami rumah Allah, membangun rumah Allah itu tidak boleh meminta-minta, tapi kami informasikan melalui medsos, hanya via WA. Di tengah perjalanan datang Ustadz Dery 5 miliar di masa PPKM. Ustadz Dery Sulaiman mestinya beliau rutin, tapi sekarang sedang di Malaysia. Itu salam dari beliau tadi, tidak sempat hadir. Datang PPKM mau memberikan khutbah Idul Adha ke Padang. Tertahan di Palembang dan melihat kami undang datang ke Masjid Baitur Rahman. Dia lihat masjid ini katanya sudah dibangun 4 lantai kita membangun. Konstruksinya hampir 100% selesai. Kami ajak beliau itu ke Bait Al-Quran di Gandus. Akhirnya Ustadz Dery terilham untuk membangun galeri Al-Quran 604 halaman lukisan kaligrafi. Lukisannya ukurannya 110 kali 80 dengan warna-warni. Juz pertama misalnya warna merah, ungu, sampai ke warna balonku. Balonku ada 5 itu warnanya ya. Bervariasi warnanya. Sekarang sudah 15 juz, akan didisplay di lantai 4. Setiap orang menyumbang, berdonasi, berinfak 10 juta. Yang menyumbang itu hampir seluruh dari kota-kota besar di Indonesia. Dari 604 halaman itu sekarang sudah 510 halaman. Dan juga dari beberapa negara di ASEAN, juga dari Amerika Serikat, dari Rusia, dari Australia, itu datang menyumbang hanya melalui medsos. Jadi setiap pagi Ustadz Dery setahun di Palembang aktifnya, bicara di Instagram, bicara sekarang di YouTube. Beliau memohon donasi, akhirnya terkumpul lah. Sekarang sekitar 6 miliar terkumpul di masjid. Alhamdulillah sudah terbangun. Insya Allah dalam akhir 2023 selesai karena arsitekturnya yang. Nah dari ini kami melihat bahwa kami selama ini Bapak Ibu sekalian melihat kena sholat di beberapa masjid yang besar, banyak sekali uang yang mengendap tiap Jumat, ada ratusan juta. Waktu saya dulu terpikir kenapa masjid ini tidak menjadi pengampu, memberi bantuan kepada masjid-masjid yang lain. Maksud kami insya Allah dengan percayaan umat melalui Baitur Rahman, insya Allah jadi pengampu. Doakan Pak Dr. Ropik. Ingin membantu masjid-masjid yang ada, yang terutama daerah-daerah marginal di pelosok. Kami membangun masjid utamanya dengan toilet dan tempat wudhu. Kata orang sekelas bintang 5. Imam masjid kami habis 4 orang. Mudah-mudah, dan juga kami AC ya, biasa kalau AC sudah nyaman. Jadi kami utamakan kebersihan tempat untuk berwudu, karena keluhan orang itu kalau berwudu biasanya
tutup hidung. Nah, di sini bagus tempatnya, alhamdulillah. Jadi itulah maksud kami kedatangan kami ini, kami uji coba, dan ini kami akan menggagas program Green Masjid, Eko Masjid. Karena saya berpengalaman, saya dosen di Fakultas Pertanian, 12 tahun di Pemprov, urusan saya adalah mempromosikan Provinsi Sumatera Selatan ke luar negeri di dalam dunia lingkungan. Pada waktu itu bersama Pak Alex Nurdin, alhamdulillah sudah di 35 negara. Kita akan bikin proposal, kita akan sampaikan kepada para pihak supaya mendukung pembangunan Green Masjid. Dan sajadah ini kami menggagas anak-anak muda, para azatis yang muda ini. Karena tahun lalu kami mengadakan Mi'raj, mengundang, ya tidak kita sebutkan dengan cara itu, ada 3.000 orang yang datang. Setelah itu kita evaluasi, kalau begitu kita lebih baik tahun ini kita lakukan dengan mengundang anak yatim, piatu, dan para hafiz Quran di masjid kami, sudah kami laksanakan, dan salah satunya dengan program sajadah ini. Demikianlah Bapak Ibu sekalian informasi ini, semoga Allah SWT memberkahi kita semua, dan semoga menolong agama Allah ini, Allah akan menolong kita semua, sebagaimana dikatakan dalam surat Muhammad ayat 7. Demikianlah, billahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kami ucapkan kepada yang kami hormati Bapak Dr. Najib Asmani yang telah memberikan sambutan selaku Amir dari tim Majelis Cinta Rasulullah. Bapak Ibu yang dimuliakan Allah Subhanahu wa taala, buah mangga, buah pepaya ditanam di depan rumah. Kalau gemar bersalawat kepadanya, insya Allah yaumil akhir akan berkumpul bersama Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Amin ya rabbal alamin. Bapak Ibu yang berbahagia, selanjutnya kita akan membersamai tim berjanji untuk bersalawat, bersenandung, memuji-muji asma Allah dan juga bersalawat kepada baginda Rasulullah. Tentunya akan dilantunkan oleh tim Hadro Al-Mustafa pimpinan Ustadz Mustamal. Tim Hadro, kami persilakan. Bismillahirrahmanirrahim. Al-Fatihah khusus sahibul maulid Al-Barzanji yang dikarang oleh Al-Imam Asy-Syaikh Ja'far bin Hasan Al-Barzanji ala hadhihi niyyah wa likulli niyatin salihah wa ila hadratil habibil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa baraka wa sallama bisirril Fatihah. فيا أيها الراجون منه شفاعة صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا من يخطب وصاله يقظة ومناما صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي بلغه الوسيلة يا ربي خصه بالفضيلة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارضى عن الصحابة يا ربي وارضى عن السلالة يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي
ربي وارض عن المشايخ يا ربي فارحم والدينا يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي وارحمنا جميعا يا ربي وارحم كل مسلم يا ربي صل على محمد semuanya bersalawat kepada Nabi صل عليه وسلم يا ربي واغفر لكل مذنب يا ربي لا تقطع رجانا يا ربي صل على محمد لنا يا رسول الله يا ربي صل عليه وسلم يا ربي يا سامع دعانا يا ربي بلغنا نزوره يا ربي صل على محمد semuanya bersalawat kepada Nabi عليه وسلم يا ربي وصليح كل موصلي يا ربي وكفي كل مؤذي يا ربنا ختم بالمشفع يا ربي صلي عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم يا ربي صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم السلام عليك
Bismillahirrahmanirrahim. Inna fatahna laka fatham mubina liyaghfira lakallahu ma taqaddama min dzambika wa ma ta'akhkhar wa yutimma ni'matahu 'alaika wa yahdiyaka siratan mustaqima wa yansurakallahu nasran 'aziza laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun 'alaihi ma 'anittum harisun 'alaikum bil mu'minina raufur rahim. Ya Rahim. Fa in tawallaw faqul hasbiyallah Hasbiyallahu la ilaha illahu alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah sallallahu alaihi. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله صلى الله عليه. الجنة ونعيمها سعد لمن يصلي ويسلم ويبارك عليه صلى الله عليه. بسم الله الرحمن الرحيم. أبتدئ الإملاء باسم الذات العلية صلى الله عليه مستدرا فيض البركات على ما أناله وأولاه صلى الله عليه. وأسني بحمد موارد سائغة هنية صلى الله عليه ممتلئا من الشكر الجميل مطايا صلى الله عليه. وأصلي وأسلم على النور الموصوف بالتقدم والأولية صلى الله عليه المنتقل في الغرر الكريمة والجبال صلى الله عليه. وأستمنه الله تعالى رضوانا يخص الإطرة الطاهرة النبوية صلى الله عليه ويعم الصحابة والأتباع ومن والاه صلى الله عليه. وأستجدي هداية لسلوك السبل الواضحة الجلية صلى الله عليه. وحفظا من الغواية في خطة الخطأ صلى الله عليه. وأنشر من قصة المولد النبوي برودا حسانا عبقريا صلى الله عليه نادما من النسب الشريف إقدا تحل المسامع بغلام
بحول الله تعالى وقوته القوية، فإنه لا حول ولا قوة إلا بالله. عثر اللهم قبره الكريم بعرف شديد من صلاة وتسليم. اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله. صلاة بالسلام المبين لنقطة التعيين يا غرامي. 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 صلاة سلام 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 نبي كان أصل تكوين من أهل كن فيكن يا غرامي. نبي كان أصل تكوين من أهل كن فيكن يا غرامي. صلاة بالسلام المبين سلام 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 يا غرامي. صلاة بالسلام المبين لنقطة
dosa, jadikan kami kumpulkan kami dan keluarga bersama Nabi kekal di syurga. Ya Rasulullah, salamun alaik, ya Rafiq asya'i ad-darani, al-fatayyaji raddal alamin, ya wailal judi wal karami. Sallu ala Muhammad. ولما تم من حمله شهران على مشهور الأكوان المروية صلى الله عليه توفي بالمدينة المنورة أبوه عبد الله صلى الله عليه وكان قد اجتاز بأخواله بني عدي من الطائفة النجارية صلى الله عليه ومكث فيهم شهرا سكيما يعانون سكمه وشكواه صلى الله عليه ولما تم من حمله على الراجع 9 أشهر كمرية صلى الله عليه وآن للزمان أن ينجلي عنه صداه عليه حضر أمه ليلة مولده آسية ومريم في نسوة من الحزيرة القدسية وأخذها المخاض فوردته صلى الله عليه وسلم نورا يتلألأ سنا صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم سلام عليك يا رسول سلام عليك يا صلوات الله عليك يا نبي نور فوق نوري أنت كثير وغالي أنت مصباح الصدور يا نبي سلام عليك يا رسول سلام عليك يا حبيب سلام